Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aijja añára Rohingya National Education Board or torfóttun Bolibazar ot mazé dáke ziyán boro ekkán modorasa asé, modorasa yíanor mazé aiyóre foóñsi giyói, ze modorasat mazé niki prai 800 foijjonto fuain ókkole Rohingya fonnare forer. Añára kucíc goijjum fottí uggwá rume rume zaiyóre daháibolla buli, ar kessú ustad ókkole kelas gorédde, híinore yó daháiyum onorar muúntu. Onora video ware first to end foijjonto soóde gele onora kúci óiban, ar nizor koumor fuain endilla gorí zodi fonná foredde óite gele beolommiya ar matá kibi jinis yían yó buzí faribán. Tuáñra arekkán jinis zana óibo de, Rohingya koume Rohingya fonnare hondilla duk kosto gorí forer hoódde yíanore yó onorar muúntu tuli diyum. Ze zagar mazé niki goru sóolottún zindigi goitté ar muckil ói zagói de héndilla kessú zaga ókkolor mazé zaiyóre Rohingya koumottún Rohingya fonnare fora forer. Aijja zodi íba English elóm óito, héndilla Burmese elóm óito buli óre English wala ókkole modot goitto, Burmese wala ókkole Burmese language foradde óite gele modot goitto. Aijja Rohingya zuban de hétolla buli, Rohingya fonna de hétolla buli óre Rohingya koumottún modot goitté ar héndilla hemmot goitté muckil ói giyói. Añára saidde óite gele Rohingya koumor identity bútore Rohingya language ore yó ek nombor ar dui nombor or mazé héndilla identity hísabe forisoy gorá za. Language hoóde íba, báca hoóde íba fottí uggwá koumottún, fottí uggwá zatittún beca beci zoruri. Onorar muúntu tuli diyum modorasar hál hayat ókkol ar modorasar mazé ki fonná forar naki no forar yíanore yó zani faribán. Modorasa yían beci boro de hétolla buli óre ek ek zagat mazé 20 zon, 30 zon, 40 zon, héndilla 50 zon, héndilla fuain ókkolore ek ek zagat mazé dola gorí de asé, fonná ókkolore forar. Kessú mottob ókkolor mazé gelam de añára ére dekí de. Bútore nuaçiyóre fuain ókkol héndilla mosjidor mazé yó de asé uggwá kelas, onorare kelas ibá daháibolla sair. Ibá mosjidor bútore uggwá kelas óre de asé goijjé. Toi onora soón, eçé yó de asé beci fuain ókkol asé, tarattún átor mazé onora dekór Rohingya fonnar ar kitab ókkol. Toi ibá yó uggwá kelas ziyán. Uggwá añárar Molna Sala sáb huzure gorádde hén uggwá kelas. Toi onora soón. Toi eçé beci fuain ókkol asé, eçé kemera maródde añí cover gorí daháite muckil ói zagói. Toi fúno onora. 10 córo mazila, dóra za, dóra no za. Zedún jinis asé, ín hondilla jinis, ín ken, ínor ga hondilla, ínor gar kaifiyot bútore bare kaifiyot dhok dhak. Ar hín insánor bebáror maze hondilla gorí bebár goille insánolla faida ó, hondilla gorí bebár goille insánolla guná. Hínore foriso de de elóm ibare hoó de science. Arobir maze hoó de al ulum. Rohingya zubanot ki hoó? Science. Hotá buijjó né? Hé, toi tuáñralla Rohingya Koumi Ulama Board or torfóttun Jamiatus Sheikh Muhammad Ilyas, Muhammad Ilyas, mane Muhammad Ayyub Al Islamiyar maze añára nizor zuban loi foribálla kiyá, English loi foille, Bormir loi foille, fursa buzí no fare, monot no tá, hoddúr fori duk lage yad gora, bout fuain bal ói zagói, fonnattú eri di neli zagói. Yíanolla buliyóre añárar koumor bútore science zano yá beci hom. Toi zettót maze añárar maar feçottú foribár cót ze zubanno Allaye diyé íba loi añára aiccí, íba loi zettót maze science neli giyé goi, héndilla Islam dormo fonná neli giyé goi, akidar fonná, héndilla mosala mosali fonná zettót maze neli giyé goi. Ehón añára Rohingya koumor fuain suain ókkol agottú aró beci elómdar bone no boner? Alhamdulillah, tuáñra etodin Arobir maze foijjó, Rohingyar maze 1 bosór foriyóre fare de edún, oinno fonná 20 bosór foriyóre faijjó de asé né hono? Nai. Ei Rohingya, etolla tuáñra Allah dile yá zeén foror, cúkuriya, ei dilla forat táko. Rohingya koume hondilla duk hosto goríyore fonná foredde yían onora video uggwát maze dekíban. Endilla zaga ókkolot maze osóroti aziya yían iskul óito buliyóre e sistemot táki toine jinis yíanore yó onora buzíban. Eçé bútore añárar koumor gura gara fuain ókkol soón onora hondilla ebbere darise, bonnua sangai hoite sa diri ziya, endilla zaga ókkolot maze de asé, Rohingya community r fuain ókkol de asé, Rohingya fonnare dam diyóre foredde yían onora video ibá saile buzí faribán. Eçé beca beci ókkol fuain ókkol asé, añí bútore goliyum. Héçe bútore fonná foredde fuain inore forat diyum, soón onora. Eçé kuttún uggwá de asé, kemera dhoilla mi kere asé, fóñço tikké. Hondilla zal dal. Toi ei zaga inot maze yó de nizor koumor fuain ókkolore de asé fonná forar, onora dekíban. Toi añí bútore goliyum ehón. Rohingya komiunitiye Rohingyar fonnáre hondilla dam diyóre foredde yián onorá vidiyo ibá sailé buzí faribán. Soón, boibólla zaga nái, ar héndilla kitab ókkol eribólla honó ekkán kum nái, liyal nái. Tarforeyó de asé nizor zubanoré dam diyóre hondilla gorí forer hoódde yián onorá ei uggwát mazé buzí faribán. Soón onorá, eçákuttún hottór uggwá ful ói táikke. E cítkalor ekkíni gorí abas. E cítor woktót mazé eçákuttú goli batac eçákuttú neeler, tarforeyó nizor zubanoré ustad ókkole dam diyóre forar. Aññí dahái onoráre, eçé boibólla zaga nái de hétolla bóliyoré kessú fuain ó saidottún uçí bútore boicce de héno asé. Soón onorá, meçir mazé boibó keéngorí de asé hoctho gorí fonná forer. Toi onorá beggúne dua goríban, zetará niki endilla zagat mazé mehénot gorí nizor koumor fonnáre foradde, ar tarállai duar asé onoráttún. Ar fuain inor onorá hál soón, untún baittún goli farer, endilla zaga inor mazé kuñur goli farer, cíyal goli farer de héndilla zaga ókkolor mazé. Kiyólla hoódde gile añáráttún kessú nái de hétolla bóliyoré endilla zaga ókkolor mazé goli óre de asé fonná fora forer. Onorá beggúnottún diyan di ar nozor diba fon só, aijja.